Rangki nangke cetong duna tumpana pini Narendra Modi lapen Prime Minister ke man batai ke thom lapen 11 ningkan kreisi ke chok labang so ko PPC ke klempon ma ke dampon ma jasepet Narendra Modi RD ki pipona bangke ilitum itu ke lak arada phan Tutiki arada phan lapen soarlo phan lapen nonang ki thurmi awe soarlo so 300 to phan si besi RD pipon la sopen si lapen ke kiduk ke lak phan RD ki pipon nangli tum ka do beta chini lo housing for all to scheme la ke PMAY kolam PMAY hem la nangli tum ka do beta chini lo lapen non additional pining kikim pondia bangke 3 crores a family tumpan hubida pipon lapen ke tangka kadhuri pon bangke lak phora suri thongkep latrok akutia tangka si ladak net pon lapen la solo Karbiang Long lapen West Karbiang Long ta ilitum suri thongkep PMAY hem ilitum panang pon lo lapen ke nili meeting ke do hosutame nili ta than lo lada bang pining abang suri thongkep lo muning abang ke suri trokep suri troksikep ba PMAY hem nang pinai athe Karbiang Long di Mahasau lapen West Karbiang Long ke hem rit amethang pen kachikim un kiduk ke lak arab si ki ong pusi milithan no lasi lata mathapon po pusi alang litum lamchak nang chipino lapen elitum tribal apa paching thuria pha pining abang deng pon of 5 crores people from tribal community phang paching thuria pha elitum tribal data pha lata 80,000 crores atangka ilitum phan nang deng pipon ilitum kadok we India ke ching thuret nai pus lapen ilitum phan la aso rong along e sok ke to ka machine kuno nane aso machine entrepreneurship la tum phan ta loan pene ne ke NGO phan ke aprang sarkar pen ke pathik pon ke lak ke tala ta pabat pon lo lak in koyan pabat pon lo la si la hai ke yudo tumphan non kithur mi awe tumphan la bang so hu pida ki pi pon yo la penge pininga bang ilitum non tu ke dam tang asesona husita me cooperative university India long awe pinang ilitum ningkan toksika pra pho pleng det na kisame la si Tribhuwan labang so cooperative university abang Gujarat long deng pon erlo lapeng non Pradhan Mantri Gram Sudan Jujuna towar ka selam pon non bang ke 4th phase lo la so 4th phase along sedame suri in ko ra pho amunida tumphan ladak labang so towar poka towar ke pachehlat longe phan ke padam longe phan lata sarkar pen deng pon lo 70,000 akuti deng pon elo la pen ke non nang litum langoy one nation one election alam bang ke chingwai pon bom lo la pen jasemet pet labang so asarkar bang ke सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबका प्रयास lahanlo itumak agol man pini tribal punoy pini SC punoy ST punoy OBC punoy pini non tribal punoy kantok kawite chehoman eting ching thurapet nang labang susi labang so kemang pondo lasi nili nanglitum da kadok weda theglong lo pini Jon Dhan Jojona zero balance ta sab arlo so maintain saide
la pen la ice cream an da sop swallow men pen sai de gas keron pen chenglok self help group pen chenglok sop swallow men pen sai de langdam elo tangte ining ka jange me alam nang so pin so to bange amana we delmala so ka amana pipe delma pus ta phir bang lang tu pakalo so pin so mote swallow tum asabu papiche la sila ke pachi ho mandi apan ke paching bali apan si Narendra Modi la so ki thik mo ke cheng ho ne te ni yang ge oi la swallow tum phan ke ayada hu bita ve la pen eli tum ka do ka ve apan non habit haram kadok resi bar pi bar soda ke dam sai de la si toilet sita me baro kuti a toilet bang kimpon krei hini kuti krei hini a toilet bang kimpon la ban ke kuti cap la gas connection pison reson a pan se me kuti cap kiduk arada pan pipon la si la so sarkar la pen non la hai ke claim pen non kuti ingko rapo muni tunga aprang kiduk pen no bang plang muchot an nang li ad mane below poverty line pen above poverty line wang lata ilitum kadok awe press media pen chenglo kadok awe ilitum chetan la pen ke it pay commission la goreng sakuri ke claim atum itu komisioner longge poisa asa kuri atangka bang pabat pondo builo engela pabat pondo te kacing tu loko di lata pabat pondo aku la chota kali aprang 2014 abang ke komama income laknira suri pokep anlo tangte pinang ne talapen abat nonde pinang pun lapen ke aku wang tulo pas lak hoan ka ko bak pon tulo enge 2023 abang ke lak choksi an ke tax pinang nelo tan non abang ke lapu salary woreng ke claim atumta salary ta bak pon lo lapen lapu abang ke sarkar pen la ansi kithik pon je sakuri ke claim tu nang unuti du nahi usi lasi 12 lakh krei hinian bangke komama annually income si income bangala ke tax pinane lata itu kacing thur pon ang theklo lata la penga ko jasemet pedo bangke swallow fan la so scheme bangke nari shakti bandhan adhiniyam la bangso bangke la ke assembly along la pen parliament along swallow tumhan reservation nang litum da kado kita arjulo nang litum kado kita category tumra 33% swallow tumhan la da reservation dipo nang ko ta council bang avelang ili tum council bang la pen non self help group atumhan sedame 91 lakh a self help group atumhan lang pono la pengala solo got 10 crores kuti cap aso arlotum ali long pono la penga non pininga bang kuti ke thom lak puti didi la bang soda salam pomo lak puti didi la hai ka do visita me pab rada tumpan ka do we pachini nang la pen swallow tumta non ke papit phelo natural farming pen chenlo la pen ke a b chainong pha ke pangreng pen chenlo la so kam an sidame la bang so sarkar deng pondo la si la bang ke krisi sakhi la pen pasu sakhi la nang litung kado kita chini lo la salam ke la pen ke teknologi ahin sitame la bang so swallow tu ke papit phe non la pena pranga bangke parliament long chu chepapa samlo non ke itum bharat ade swallow tu system apranga son gelo aprange police ke claim dia fanda claim du no ho puta du no wangre army along the main du no wangre aprange national military school along se then swallow tu admission and dun
lapen ke National Defense Academy long sidame suarlu tu admission endel non bangakali no ekdom ron ke chedan ji a jet fighter sita salai tu ege non operation sindur ke suarlu pensi cepahem pu pon di la an si suarlu phan jakong gitu lapen ke mo pen ka do veta itum chingri nai pulo la bangso chingri nai pulo bangke tene ke patulong sitame ke patulong sene aprange matha thekte matola e oge pramdo mesen na to se patu jot nai puti apranga ma ta nona bangke kopiloma non bangke honghap hongru aphan sitame handicap pulo honghap hongru aphan sitame itong ke patu aklamalong wa nai pusi special sports center abangke lage Gwalior long non la hong ha hong ru tum phanta khodak pathua phan pon bomlo la sonje chu chief minister isia program hu hong ha hong ru tum da ke kan ke mesu so gali ke kan ke mesu so gali la tum la an ke thek yo la man la pen ke COVID-19 ho siname ilitung ka dok ho thek long di kan ke sung lo ne te voltista itum Narendra Modi leadership pen itum afiga chiru gali aprange reson na chunam nei 3 toka nei 2 toka nei chunam nei talata COVID-19 ne free reson se giti kali butha di non puanda pi bomla la pen itum one nation one tax GST pen joine ile tang kamaha long ulu la so atang kamaha do an state sitame lason cetak prinsipine pen ke Ladakh India long jase met peda bangke kensara ke so bang dopik labangso kensara ke so kadok ave long sitame ilitum Ladakh sorkar pen ke pathik pon jase met peda bangke lag 36 life saving e pran ke rai labang suam medicine India long Bharat ader long ke long le medicine bangke custom tax bangke lake fully and ide lo labang ate custom duty lo te aja ke 100% aja ke 150% po pharu sia dowai ka pharu hini nang le ro talata parliament long je papas pon lo ilitum cancer adowai 36 a life saving a medicine an bangke itu custom duty enan nelu pusi la ta chepara ipon la penke medical college along usumaratum ke charlie ye phan seat ke long phan sungtu seat aprang bang seat 10,000 lapen 20,000 suri KFC lo jota nona bang ke aku new seat 75,000 new seat in medical along non dek pana lasi non karbi somal kadog we karbi long di mahasau pen bethe pathata long ulum di lasi Ladakh asid bang ke pabata joine do muni tengah pang medical college long sit long do de ko karbi somal ka kong o nong ong mu cha thi bang la pa lo aprang ke suri thom ke bade bang aku new akimia sisi suri toxic ke propho asid pabata ai lasi ilitum India ka do beta chingthur nai India ka do beta paprang rapet nai pula swala lapen ilitum education along pusidame ilitum pathipik ilitum ST aphange kaita 5% ST hil phange 5% ST plains atum phange 7% ta all India bange ST tu masih isiwe 5% metelan enge 5% melon telasi Cotton College along the itunge tribal tum admission kelong dun kana lo bahini bang thome lapen central pen
Central School along punoi, Novodaya School, Residential School along punoi, tribal student mende bang Faru isilong bang Powell mende ko kelong tan non laso sarkar bang ke tribal atumta ching thu rapted nai upot lasi tribal dominated area. Tribal dominated 80% tribal dominated area si non central school si 400 Paro Prila Troxitep school nang kimpian Ladakh Latisira Suring ko ya tribal atong quality education long dun alam. Kali ta aprange tribal phange nangma thapi bang abe tribal apa. Tribal phange nangma thapi bang abe. La peng non north east along se me itum ola lo. Ta penili tum जैसे मेट पेट अपन के केलांग नहीं कचिनी नहीं अपन के लाहनो नॉन लहाई ए पार्लियामेंट पेन तेंगलो लपेन लहाई कतो होवे लहाई स्कीमन लहाई इलितुम रोंग असो तुम अंता पाके एंड नॉन इलितुम उरुनोनोय स्कीम द पिबोम उरुनोदय स्कीम लका उरुनोदय ता लके Ibom lo ta karbiang lo mabangke non anda kadowe aja ke account number kacini leta do aja banga adhara number kacini leta do pumat ladakta kapila bunde atum target nangi pipen ini cuma target nangi pipen pinang ana bangke ladakta li bunde do lasinang litum kadok kawi nang serap dunang po lakan kadok kawi ilitum claim rapid nang po Viksit Bharat mane chingthu rapid develop India jabang solong ilitum kadok we claim rapid telu pulo tang sarkar long ilitum da serap dunde lu pulo da sarkar de da bangke ilitum ta Viksit Bharat man un elam mopen ni dinang kana uruno doile nang pi busudame itumor velo lapen ke jasemet pet laso sarkar ban ini cuma pan ardi nang pio ardi nang pio bangan nang litum dat eglong lo itum Assam pen IMP ake hai Dilip Soikia bangke nona bangke panel of chairperson ola session kasudi hone alangkah la speaker adim si totun tan gitu nang itu ngadok wet tek mah late isi aman nang gitu man late aku jasemet pet isi aman nang gitu bang ke la pano je ni da ke haidun cheng la lase ke haidun cheng atom phan se dame ola da I speaker Om Birla amethang masi la last time labang sa MP ke hai tumpan kadok ko nang hang meeting nang ana o mama lo itum session ke batai ke thom dam elo o mama lo kaning ye dum long le ke do ko amasi ni tu bahini si chu chom lo la ta Assam pe inod bangen ni li lo mo sing li so inod bangke porimor sutro bondo porimor